Kuv hais no tej laug saib yus tsis muaj qhov twg, tej laug pab yus nco ntsoov yus siab tias kuv yuav khwv kom tau ib qho kom kuv pab kom tau tej hlob thiab no mog. Ib txhia tsis txawj khwv, tej hlob nim mus pab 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 los muab muag noj pob noj pob haus tais, ua neeg quav yeeb quav tshuaj, ua tej hlob tsis mloog tej hlob tu siab tag. Yog ntsoov mas mog, kuv lub neej laus li no, pab ob niag kwv tij, koj pab kuv, kuv pab koj, laus li no, yus yau los pab luag tej txiv ntsis pab yus, yuav khwv kom tiag kom muaj qhov pab tau lawm. Kuv nco ntsoov kuv yawg lo lus, nej txoj hmoo tsis txhawm muaj, nej tej me kwv tij sib pab. Koj yeej khwv mus tiag tiag, luag nqis ntxov koj nqis ntxov, luag nqis lig koj nqis lig, tiam sis koj raws tsis tau lawv. Txog ib hnub los koj yuav hais tej me nyuam hais tias thaum kuv txom nyem, lawv yog tij niam pab pab kuv li no tag kuv, kuv pab tsis tau lawv. Nej cov me nyuam sib hlub, nram qab nej leej twg muaj sib txhawb sib pab, txhob sib ntxub ua ib zaj dab neeg hais rau tej me nyuam. Kuv nim nco ntsoov kuv yawg lo lus, cov me nyuam, tej nyab ces ib leeg los ib qho los, qhov tiag tiag yus tus hlob, yus rub lub siab ntev ces tej yog ua li cas los txhob ua li no, peb mus ua li no li no, tsam peb kov tsis yeej lawv. Ua ces tej yau mloog lus, tsis txhob hais lus. Koj ua ib qho los koj xam ntsoov hais tias kuv niam mus ua ua, lawv nyob xwb lawv qoj los xam ntsoov. Kuv hais nej mog, koj mus ua ib zaug nyab, koj paub hais tias kuv mus yuav lawv cov tub, kuv yuav mus sib mloog lus sib hwm, cov lawv cov tub txhob tawg kwv tawg tij os. Koj mus koj hnov tsis tau ib qho lus xaiv ces tej lus tsis hlob tsis yau los ua tej me viv ncaus tu siab tag. Me nyuam, thaum kuv coj tsis tau kuv tsis hais nej, koj niam yog tus hlob. Cov yau nws twb tsis muaj ib tug cav koj niam. Los li nyias mus khwv nyias muaj nyias tag, ib leeg twb tsis muaj ib lo lus rau ib leeg no mog. Nej lub neej no lawm tod tsis zoo li peb lub lawm mog. Nej lub neej no lawm tod, luag txoj kev yuav pauv noj pauv haus, luag txoj kev yuav khwv noj khwv haus, ib puas tsav yam muaj txhij muaj txhua. Kuv hais rau nej os, nej txawm mus ntiav ib tug neeg ib pob nyiaj txiag los foom nej los kom nej ciaj nom ciaj tswv los, peb tej laus los peg tsawg tiam no tsis muaj ib tug los sib hwm mog. Tam sim no lub kees ntiaj teb no ces Luag yuav muaj luag ib tug tswv los coj. Nej ntsia kuv hais nej os, neeg ntiaj teb no saum ntuj luag mus tau nruab tiv mus tag, luag muab toj roob hauv pes tho puas tsuaj tag. Nej ntsia tom ntej no, lawv cov ntawd yuav rho riam phom los sib tua. Nws los yuav los mus poob rau thaum lawv thau lawv tej riam phom mos txwv no los tua tawm tag ces tib neeg tshuav tsawg lawm na. Nco ntsoov kuv hais rau nej os, ob txoj kev xwb mas, txoj kev tub sab tub nyiag quav yeeb quav tshuaj, ua plees ua yi dag noj dag haus nrog luag. Ua phem tsis zoo. Ib txoj kev yog txoj kev ncaj ncees dawb huv, yus khwv tau li cas los yus noj. Nej txoj hmoo tu tsiaj tu txhuv ces kav tsij tu tsiaj tu txhuv, txhob mus ntseeg ntseeg luag hais. Lub kees no lub kees nyiag txiag yuav los rhuav nej lub neej na. Niam tsis tab cuab niam mus lawm ces niam mus peb lwm ces mus pom nyiag txiag, niam tsis nco qab lub vaj lub tsev. Peb nyeem tau nyiaj ntau npaum cas, peb yeej muaj kev nyuaj npaum ntawd mog me nyuam. Ua neej tsis pom hmoov taw tsaug tsis pom deb, rub siab rub ntev ntev, nyob tos lub ntiaj teb no. Nej nco ntsoov tias tib neeg los nyob tau 2000 tawm xyoo, nws tsis muaj dab tsi tshwm. 1956. Kuv hais nej os, 1917 ces Paj Cai Vwj thiab Phe Cas nkawd tuaj mus luj cov nyiaj yeeb pham xim nram Cov Meej Pov Xias ces Cov Meej Pov Xias muab peb pob quav twm pauv Hmoob cov nyiaj cov yeeb. Qhov kawv Paj Cai no nej tsis paub kuv thiaj paub hauv paus. Phua kiag ces yawg Thaj Kub Me Xis Fab Kis muab peb pob yeeb quav twm ntawd los npuaj Phe Cas sab plhu. Cem Phe Cas tias, yawg Phe Cas, cov no yog yeeb los? Nej cov Hmoob no na, lub siab tsis zoo. Phe Cas yog nej cov Hmoob Vaj, Paj Cai Vwj yawm txiv. Nws thiaj tsa tes hlo rau lub ntuj tias, thov lub ntuj niam teb txiv, niag neeg tus tsim noob neej, koj a nyas, niag neeg loj kuv cov pej xeem, kuv sau yog yeeb tiag tiag. Qhov no kuv cov yeeb kuv xa tuaj rau Cov Meej, Cov Meej muab pauv kuv tsis paub, thov lub ntuj lub teb los nrog saib. Yawg Fab Kis muab ua ntiag tseg, Fab Kis muab cov nyiaj Suav tsuj tsuag tag nrho rau Paj Cai Vwj thiab Phe Cas ntawd es los faib rau cov pej xeem. Thoob plaws lub 5 hlis ntuj xiab 15 thiaj li poob daim ntawv tooj los rau tom tsev, tom tsev. Paj Cai Vwj thiaj mus khaws tau, thiaj kawv Paj Cai Vwj kob rau 1917, lub 5 hlis los xaus 1919 lub 9 hlis, tuag Paj Cai Vwj rau 1920. Ces no txiv Yaj Soob Lwj los tshwm, 1959, Phoom Vaj Pov muab yawg tua 72. Yog no lub ntiaj teb no yuav zoo li cas, khwv noj khwv haus khwv kom ncaj ncees. Nco nqaij ntsoov os, nyiaj txiag zoo puas tsav yam, nyiaj txiag phem puas tsav yam. Nyiaj txiag coj tau neeg muaj txiag nplua nuj, nyiaj txiag coj tau yus neeg ua ntsuag quaj ntsuag rau lub ntiaj teb no. Nco ntsoov, tuav yus tej me kwv tij txiv tub kom zoo, muaj li cas noj li ntawd mas. Me nyuam. Ua laus, kuv xav kom nej txawj sib coj, tej niam tej nyab los nyias ntuas tiag tiag. Nyab saib tej txiv tsis txawj coj los nyab ntuas, txhob mus koom ib lo lus ua ib nqa rau tus, ib nqa rau tus no, ua rau teb chaws tsis nyiam yus, tsis hlub yus. Me nyuam, nej nco qab ntsoov hais tias lub ntiaj teb no peb tej laus coj noj coj ua los tau 2020 xyoo, Yexus los kav 2567 xyoo, thaj pub Vaj Caub kav, nej muab 2517 xyoo ham rau 2020 xyoo seb thaum Nkauj Nruab Nraum Nab nkawd los ntiaj teb no, thaj pub Vaj Caub nkawd los kav tsawg xyoo, Yexus thiab Vaj Lauj Tuam nkawd mam los. Yexus muab Vaj Lauj Tuam tus tib neeg tiag tiag twb txiav ces txiv huab tais ntuj thiab muab Yexus nqes los ces Vaj Lauj Tuam tsis los. Huab tais ntuj hais tias, nej ob kwv tij peb kwv tij, nej ob tug kwv ua no ces muaj ib hnub twg nej tus tij laug cov neeg los, nej yog thaj tsob Vaj Lauj Tuam cov neeg os. Nej puas paub hais tias lawv cov ntawd lawv pheej tias ntawd Yexus no nej kawm saib cia li tau, nej twv tsis tau qhov no na. Txiv huab tais ntuj tso yawg los, Yexus Amelikas no los thaj tsob Vaj Lauj Tuam cov neeg ua lwm yam ntaub ntawv los los mus tsis tau ces thiaj tso cov no rau nej. Nej tsis kawm muaj ib tug xib hwb no, cov me nyuam, nej cia li paub tab. Tiam sis yog no cov ntawv faj hauj no mas nej kawm yuav tau thiab. Ib sai kawm. Tam sim no lawv muab cov ntawv faj hauj thiab cov ntawv Yexus no los ua ke, ua ke rau qhov uas txhawb Vaj Leej Txiv hais tseg no ntiaj teb thiaj thaj tsob. Nej nyias lam paub paub nyias xwb, nej tsis paub lub hauv paus thiaj paub no. Nej hais tias kuv dag, nej txhob ntseeg kuv, nej nco kuv cov lus no mus. Nej tseem hluas hluas mas, thaum nej lub neej txog li kuv no tseem tshuav deb kawg, ib hnub nej yuav pom xwb. Nco ntsoov thaum kuv yawg hais rau kuv hais tias, nej hluas hluas, txog sai ces nej yuav pom, txog qeeb ces nej cov me xeeb ntxwv yuav pom. Kuv yuav tsis hais kom nej ntseeg ntseeg os. Kuv hais ib ntus tso rau nej, nej nco ntsoov hais tias ntsia kuv lo lus no mus saib puas yog li cas, yog kuv dag los yog kuv tiag. Cov me nyuam, nej cov ntxhais, kuv hais li los rau nej os, nej mus ua lawv tus niam tsev, nej lub siab loj loj tso pov nej lub siab uas khib khib, tej txiv mus dua twg peb xav ntsoov hais tias luag mus deev mus nkuaj. Qhov no nej txhob coj lawm. Yus nco ntsoov hais tias yus tus niam tsev ib puas tsav yam me tsiaj me txhu, me twj me tag hauv tsev yog yus los tsim. Lawv mus nrog luag khwv noj khwv haus tso kev plhuav. Lawv mus coj tau ib tug niag los txog los nws muaj kev muaj cai, muaj nom muaj tswv. Lawv hlub los sawv daws nyob, lawv tsis hlub los tsuav yus tuav tau yus lub vaj lub tsev. Peb ua txij ua nkawm, kho lub siab nqaim nqaim, luag mus zoj qhov twg ces txawm siab, luag niam mus ua li ub li no, hnov tsis tau teb chaws hais. Nej cov ntxhais, tso plhuav lo lus no tseg. Lawv tawm ntawm yus lub qhov rooj lawm ces lawv yuav mus ua li cas los yus tsis pom. Txhob mus ntseeg tus nraud thaum twg ti nrho ntawm yus lub xub ntiag. Muaj kwv muaj tij muaj neeg muaj tsaj muaj nom muaj tswv, txoj cai nyob tsis lig. Lawv mus lawm los txog ntua tham luag ntxhi teb chaws yav tias koj niag txiv mus ua niam mus, muab nyiaj txiag mus pub tus ua ntawd, mus deev tus ua tus no. Tej no yus qhov muag tsis pom, luag yuav ntxias yus ua yeeb ncuab xwb. Kuv nco ntsoov koj niam, koj niam wb laus nkoos thaum peb mas khwv tshaj plaws, ua kam los npaum, mus hmo mus ntev kawg, twb tsis yog mus khwv nyiaj txiag li zaum no nej, mus pab zej pab zos los npaum, laus nkoos no tsis hnov koj niam hais ib lo lus. Tus ub tus no niam tham tias txiv mus ub mus no. Kuv nco ntsoov koj niam teb lawv leej puav tias, tsuav nws nquag nws muab nws lub zog, niam tham nws tham nws tshuav, mus txog caij nws mus txog caij yus los tsev, nej niam khib dab tsi? Yus tus niam tsev yus nyob hauv tsev. Koj saib koj niam hais ib ob zaug no ces cov niag neeg thab ne muaj ib tug hais ib los, laus nkoos twb tsis muaj ib los teeb meem. Kuv hais nej cov ntxhais mas tso plhuav lub siab khib khib pov tseg. Yus yog tus niam tsev lawm, yuav kom los ntseg yus lub vaj lub tsev. Lawv muaj siab yuav mus yuav cuaj tug kaum tug los lawv peev xwm. Tsuav lawv hlub tau, lawv hlub tsis tau lawv tias kuv cia tsev koj nyob kuv xa koj no. Zoo siab hlo. Kuv nco ntsoov kuv hais rau nej cov me nyuam, koj cov yawg Suav li niag muam laus nkoos li ntawd luag tsis muaj ib tug txiv, ob peb tug neeg tuaj hais, nws niam hais tias, yog kuv lub neej los nws tsis kuam siab, laus li no kuv tsis mus yuav nej os. Kuv nyob kuv paub zoo tias kuv mus yuav nej ces ib puas tsav yam kev nyuaj siab yuav los nkag kuv, nej txhob tu siab. Kuv nco ntsoov, kuv hais nej cov ntxhais, thov nej tsum lub siab ntev ntev, txhob mus ntseeg luag hais ub hais no, txhob mus khib os. Luag tus txiv neej luag tawm rooj lawm ces luag tsis muaj kev dag ua si, lub teb lub chaw luag dag. Tsuav los luag txog los txog tsev luag tsis los cem yus. Tus uas mus mus los txog lawm los muab yus cem mas fab mas li, fiv lub teb lub chaw tsis zoo li tus ub tus no los yus ua siab ntev, yus tsuj yus lub siab kom ntev ntev, nco ntsoov os. Peb yog neeg nyob ces koj tus niam tsev yog niam tsev tiag tiag, koj lub neej zoo, koj tus txiv tsev yog txiv tsev tiag tiag, koj lub neej yeej zoo xwb os. Hais li no rau nej nco ntsoov, nej cov ntxhais. Txoj kev hlub ntawm txij nkawm, kuv hais nej mas, txiv mus lawm niam nqis nruab zoov los txog, tej tag kis niam tsis los los txiv yuav lawv qab mus. Txiv mus lawm, tej tag hmo txiv tsis tau los los niam yuav nug tias mus dab tsi lawm, yuav txhawj ib tug yuav txhawj ib tug, ib tug hlub ib tug, sib pab ntsoov ua lub neej raws txoj kev zoo xwb os. Muaj ib tug neeg zoo zoo los nkauj lub cev los pauv ib tug niag tsis zoo mas lub siab zoo, kuv tsis kam mas. Ib tug neeg zoo zoo nkauj daim tawv, lub siab khwv los ua lub vaj lub tsev tawg hauv nruab plawv. Cov me nyuam, nej ntsia tus ua nom ua tswv tus zoo zoo nraug, tsis laib nom laib tswv ua na. Nej ntsia cov muaj nyiaj muaj txiag nyob tsev hav tsev ntaug tsev xov, tej me poj niam zoo zoo nkauj, tej txiv zoo zoo nraug tsis muaj, muaj cov noj nyog nyob nyog, xwm teb xwm chaw. Luag tiag muaj xwb os. Kuv hais nej txiv, kuv hais li no rau nej xwb mog. Zoo siab nej tuaj txhij tuaj txhua. Kuv hais qhov kuv txhawj tshaj ces kuv txhawj nej cov ntxhais mas. Yog koj tsis ua ib tug zoo niam tsev ces ua luag tu siab luag tsis xav los lub tsev. Yog koj tus zoo niam tsev mas hluas nkauj luag niam dai ntsw nag tom tej. Koj tus txiv zoo koj tus txiv yeej tsis lob. Ho koj tus txiv tias ua kom koj lub vaj lub tsev puas no, tsuav nws ua pab xwb ua tau, ua nws xwb. Hais kom phauj zoo los tsev no. Qhov tseem ceeb, peb lub tsev tsis tawg ces peb tus niam tsev xwb mas. Txhob khib, nyiaj txiag lawv khwv, lawv mus teb chaws noj li cas luag yuav rho li ntawd, tej muaj khub mus li cas luag yuav coj li ntawd. Tu siab tshaj ces tuav mus mus lawm, los pheej los muab yus cem. Tu siab, tuav lawv mus los txog lawv tsis cem yus. Lawv los txog lawv tsis hais koj. Tu siab. Peb ua neeg nyob me nyuam, me nyuam khib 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 ua luaj. Niam los niam muab txiv liam nrog txoj kev mus ua leej ua yig. Txiv los txiv muab niam liam nrog txoj kev ua plees ua yi os. Muaj ib qho dej kuv haus. Paub hais tias txiv txoj kev khwv npaum li cas. Txiv paub tias kuv tus niam tsev no, kuv mus pab plab zej plab zos lawm npaum li no, nws khwv npaum li cas, nws coj tej me nyuam mus ua noj ua haus, mus saib tej tsiaj tej txhu npaum li cas. Ib tug muaj ib qhov kev hlub tsuav. Neb tuav tsis, neb tsum muaj lub tog ncoo ntawd tau. Ces kuv hais li no rau nej xwb.